Igitabo ca Mose ca mbere citwa Itanguriro. Ikigabane ca mbere. Imana irema ijuru n'isi n'ibirimwo vyose. Ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari ikiri buziba, yariko ubusa gusa, kandi umwiza wari upfutse idamba, kandi mpwemu w'Imana yatambatamba hejuru y'amazi. Imana iravuga iti nihabeho umuco, umuco ubaho. Imana ibona umuco ko ari mwiza, iraheza itandukanya umuco n'umwiza. Imana yita umuco umurango, umwiza iwita ijoro. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi wa mbere. Imana iravuga iti nihabeho itazanure hagati y'amazi, ritandukanye amazi n'ayandi. Imana iraritazanura, itandukanya amazi yo munsi y'itazanure n'ayo hejuru yaryo biba kuno. Maze iryo tazanure Imana iryita ijuru. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira kabiri. Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru nakoranire hamwe imusozi, naho nihaboneke, biba kuno. Maze imusozi Imana ihita isi, ikoraniro ry'amazi naryo iryita ibiyaga, Imana ibona ko ari vyiza. Imana iravuga iti isi nimere ivyatsi, n'ibimera vyose vyama utubuto, n'ibiti vyama ivyamwa vyavyo, uko amoko yavyo ari, birimwo imbuto zavyo, kw'isi nyene biba kuno. Nuko isi imera ivyatsi, n'ibimera vyose vyama utubuto, uko amoko yavyo ari, n'ibiti vyama ivyamwa, birimwo imbuto zavyo, uko amoko yavyo ari, nuko Imana ibona ko ari vyiza. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatatu. Imana iravuga iti mwitazanure ry'ijuru nihabe ivyaka vyo gutandukanya umurango n'ijoro, bibereho kuba ibimenyetso no kwerekana ibihe n'imisi n'imyaka, kandi bibe ivyaka vyo mwitazanure ry'ijuru vyo kwakira isi biba kuno. Imana irema ivyaka bibiri binini, icaka kinini co kuganza umurango n'icaka gitoya co kuganza ijoro, bo n'inyenyeri. Imana ibishira mw'itazanure ry'ijuru kugira ngo vyakire isi, biganze umurango n'ijoro, bitandukanye umuco n'umwiza, Imana ibona ko ari vyiza. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira kane. Imana iravuga iti mu mazi nihasegenyuke isegenya ry'ibifise ubugingo, kandi ibiguruka nibiguruke hejuru y'isi mu kirere c'ijuru. Imana irema ibifi binini binini n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda, ivyasegenyutse mu mazi nk'uko amoko yavyo ari, n'ibiguruka vyose bifise ivyubi uko amoko yavyo ari, Imana ibona ko ari vyiza. Imana irabihezagira iti nimurondoke mugwire, mwuzure mu mazi yo mu biyaga, n'ibiguruka nibigwire mw'isi. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatanu. Imana iravuga iti isi nizane ibiri n'ubugingo nk'uko amoko yavyo ari, vy'ibitungano n'ivyikwega hasi, n'ibikoko vyo mw'isi nk'uko amoko yavyo ari, biba kuno. Nuko Imana irema ibikoko vyo mw'isi nk'uko amoko yavyo ari, n'ibitungano nk'uko amoko yavyo ari, n'ivyikwega hasi vyose nk'uko amoko yavyo ari, Imana ibona ko ari vyiza. Imana iravuga iti tureme umuntu mw'ishusho yacu, ase natwe, aganze amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibitungano, n'isi yose, n'ivyikwega vyose bigenda bikwega inda hasi. Nuko Imana irema umuntu mw'ishusho yayo, mw'ishusho y'Imana niho yamuremye, irema abantu bari uburyo bubiri. Maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire, mwuzure isi muyiganze, mugabe amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda kw'isi. Imana irababwira itehe ndabahaye ivyatsi vyose vyama utubuto biri kw'isi yose, n'igiti cose cama ivyamwa birimwo imbuto zavyo, bibabere ivyo kurya vyanyu. Kandi ibikoko vyose vyo kw'isi, n'ibiguruka mu kirere vyose, n'ivyikwega hasi vyose birimwo ubugingo, mbihaye ivyatsi bitotahaye vyose ngo bibe ivyo kurya vyavyo, biba kuno. Nuko Imana yihweza ivyo yaremye vyose, kandi vyari vyiza cane. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatandatu. Itanguriro, ikigabane ca kabiri. Imana yeza umunsi ugira indwi. Ijuru n'isi binonosorwa kuremwa, bo n'ibirimwo vyose vy'isinzi. Ku munsi ugira indwi, Imana inonosora ibikorwa vyayo yakoze, Iruhuka ku munsi ugira indwi ibikorwa vyayo vyose yakoze. Nuko Imana ihezagira uwo munsi w'indwi iraweza, kuko ari we Imana yaruhukiyeko ibikorwa vyayo vyose ivyo yaremye kandi yakoze. Burya Imana yaremye abantu ba mbere. Aya niyo mamo y'ijuru n'isi igihe vyaremwa, umunsi Uhoraho Imana yaremeye kw'isi n'ijuru. Kandi nta gati ko ku misozi kari bwabeho kw'isi, nta n'akatsi ko ku misozi kari bwamere, kuko Uhoraho Imana atari bwarekurire imvura kw'isi, kandi nta muntu yariho wo kuyirima, ariko igipfungu caduga kiva kw'isi kigatosa isi yose. Uhoraho Imana abumba umuntu mu mukungugu wo hasi, amuhumekera mu mazuru impwemu y'ubugingo, umuntu acaba uwufise ubugingo. Uhoraho Imana atunganya itongo ryo muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, arishiramwo uwo muntu yabumvye. Uhoraho Imana ahameza igiti cose c'igikundiro kibereye kuribwa, ameza n'igiti c'ubugingo hagati muri iryo tongo, ameza n'igiti kimenyekanisha iciza n'ikibi. Kandi uruzi rutukura muri Edeni rwo kunywesha iryo tongo ruharenganye rwigabanganyamwo kune. Urwa mbere rwitwa Pishoni, nirwo rukikuje igihugu cose c'i Havila kirimwo izahabu, kandi izahabu yo muri ico gihugu ni nziza. Aho niho haba ivyitwa Budora n'utubuyenge twitwa Shohamu. Uruzi rwa kabiri rwitwa Gihoni, nirwo rukikuje igihugu cose c'i Kushi. Uruzi rwa gatatu rwitwa Hidekeli, nirwo ruca hino y'igihugu citwa Ashuri. Uruzi rwa kane rwitwa Efurate. Uhoraho Imana ajana wa muntu amushira muri iryo tongo ryo muri Edeni ngo aririme arizigame. Uhoraho Imana abarira uwo muntu ati: igiti cose co muri iryo tongo ukiryeko uko ugomba, ariko igiti kimenyekanisha iciza n'ikibi ntuzukiryeko, kuko umunsi wakiriyeko uzopfa nta kabuza. Uhoraho Imana aravuga ati: si vyiza ko uyu muntu yibana wenyene, hinge ndamuronderere umufasha bikwiranye. Nuko ibikoko vyose vyo ku misozi n'ibiguruka mu kirere vyose, ivyo Uhoraho Imana yari yabumvye mw'ivu, abizanira uwo muntu ngo arabe ingene avyita amazina, kandi uwo muntu uko yise ikiri n'ubugingo cose rica riba izina ryaco. Uwo muntu avyita amazina uhereye ku bitungano vyose no ku biguruka mu kirere no ku bikoko vyo mw'ishamba vyose, ariko ntihabonekamwo umufasha akwiranye n'umuntu. Maze Uhoraho Imana asinziriza uwo muntu ubutikoma, arasinzira, amukuramwo urubavu rumwe, ahomeka inyama mu gishingo carwo. Urwo rubavu Uhoraho Imana akuye muri uwo muntu arukuramwo umugore, amuzanira uwo muntu. Maze uwo muntu aravuga ati: uyu ni igufa ryo mu magufa yanje n'akara ko mu mara yanje, azokwitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, bakaba umubiri umwe. Kandi uwo mugabo n'umugore wiwe bompi bagenda amenya, ariko ntivyabatera isoni. Itanguriro ikigabane ca gatatu. Uko icaha caje mw'isi. Inzoka yarusha ubugunge ibikoko vyose vyo mw'ishamba Uhoraho Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti: mbega ni ivy'ukuri koko yuko Imana yavuze ngo ntimurye ku giti na kimwe co muri iri tongo? Umugore yishura iyo nzoka ati: ivyama ku biti vyo muri iri tongo twemererwa kubirya, ariko ivyama ku giti kiri hagati mw'itongo ni ivy'Imana yatubujije ngo ntitubiryeko canke ngo tunabikoreko, kugira ngo twoye gupfa. Iyo nzoka yishura uwo mugore iti: haba n'intete ntimuzopfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwabiriyeko amaso yanyu azokwihweza mukamera nk'Imana kuvyo kumenya iciza n'ikibi. Uwo mugore abonye ico giti yuko ari kibereye kuribwa, kandi ko gihimbaye mu jisho, ari igiti co kwifuzwa kimenyesha ubwenge, yamura kuvyo camye arabirya, ahako n'umugabo wiwe bari kumwe nawe ararya. Amaso yabo bompi arihweza, bamenya yuko bagenda amenya, badandikanya ibibabi vy'imisukoni, bironkeramwo uducocerwa. Bumva ijwi ry'Uhoraho Imana agendagenda muri iryo tongo mu gihe c'akayaga ko ku kagoroba. Uwo muntu n'umugore wiwe binyegeza mu biti vyo muri iryo tongo ngo Uhoraho Imana ntababone. Uhoraho Imana ahamagara uwo muntu aramubaza ati: uri hehe? Aramwishura ati: numvise ijwi ryawe mw'itongo, Ndatinya kuko ndi gusa ndinyegeza. Aramubaza ati: Ninde yakubariye ko wambaye ubusa? Mbega wariye kuri ca giti nakubujije kuryako? Uwo muntu aramwishura ati: Umugore wampaye ngo tubane niwe yampaye ku vya ca giti ndarya. Uhoraho Imana abaza uwo mugore ati: Ico wakoze ni giki? Uwo mugore aramwishura ati: Inzoka yampenze ndabirya. Uhoraho Imana abarira iyo nzoka ati: Kuko ukoze ivyo ubaye ikivume mu bitungano vyose no mu bikoko vyose vyo mw'ishamba, uzohora ukwega inda hasi, uzorya umukungugu iminsi yose yo kubaho kwawe. Nzoshira inyankane hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'uruvyaro rwawe n'urwiwe, ruzogukomeretsa umutwe nawe uzorukomeretsa igitsintsiri. Kandi abarira uwo mugore ati: Nzogwiza rwose umubabaro wawe ufise inda, uzokwama uvyara abana ubabara, kandi umugabo wawe uzomuhoranira inyota nawe azokuganza. Abarira Adamu nawe ati: Ko wumviye umugore wawe ukarya ku giti nari narakubujije, ntuzukiryeko, uzaniye ivumuvumo, uzokwama urya ibirivamwo ubiruhiye iminsi yose yo kubaho kwawe, rizohora rikumerera imikere n'imitovu, ariko uzotungwa n'ibirimano vyo mu ndimiro, kwirigwa urabira kuya niko kuzoguhesha ivyo kurya, uzurinda usubira mw'ivu kuko ari ryo wakuwemwo, uri umukungugu kandi n'umukungugu niwe uzosubiramwo. Uwo muntu yita umugore wiwe Eva kuko ari we nyina w'abari n'ubugingo bose. Uhoraho Imana aronkera Adamu n'umugore wiwe imyambaro y'insato arabambika. Uhoraho Imana aravuga ati: Ehe uyo muntu ahindutse nk'imwe muri twebwe ku vyo kumenya iciza n'ikibi, none rero yohava atuma ukuboko akamura no ku giti c'ubugingo akarya, akazokwamaho ibihe bidashira. Nico catumye Uhoraho Imana amukura muri iryo tongo ryo muri Edeni ngo aje kurima ivu yakuwemwo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande ruhera iburasirazuba rw'iryo tongo ryo muri Edeni ahashira abakerubi bo n'inkota yaka umuriro itangatanze impande zose ngo itangire inzira ija kuri ca giti c'ubugingo. Itanguriro ikigabane ca kane. Ivya Kayini na Abeli. Kandi uwo mugabo abana na Eva umugore wiwe, nuko asama inda avyara Kayini, aravuga ati: Ndonse umuhungu kubw'Uhoraho. Asubiza ko avyara murumuna we Abeli. Abeli aba umwungere w'intama, Kayini aba umurimyi. Igihe kiragera Kayini azana ishikanwa ku vyeze mu ndimiro ngo abishikanire Uhoraho. Abeli nawe azana ku ntungwa z'uburiza zo mu mukuku wiwe no ku binure vyazo. Uhoraho yakirira Abeli ishikanwa ryiwe, ariko ntiyakirira Kayini ishikanwa ryiwe. Maze Kayini araraka cane, mu maso hiwe harijirwa. Uhoraho abaza Kayini ati: Niki kikurakije kandi niki gitumye wijiriwe mu maso? Niwakora neza ntuzokwemerwa, ariko nutakora neza icaha kibunze ku rugi, kandi ni wewe cifuza, ariko ukwiye kukinesha. Nuko Kayini abarira Abeli murumuna we ati: Ngo dusohoke tuje mu gahinga. Maze bari mu gahinga, Kayini agurukira kuri Abeli murumuna we aramwica. Uhoraho abaza Kayini ati: Abeli murumunawe ari hehe? Aramwishura ati: Ndabizi, nari umwungere wa murumunanje. Nawe aramubaza ati: Ico wakoze ico ni giki? Ijwi ry'amaraso ya murumunawe ririko rirantakambirira kw'isi. Uhereye none ubaye ikivume, ugerewe kuyerera kure y'aho hantu hasamitse akanwa kaho, kwakira amaraso ya murumunawe ukuboko kwawe kwavishije. Kuva ubu niwari imisi ntizogira icikumerera, uzogenda uraraguza uri inyererezi mw'isi. Kayini abwira Uhoraho ati: Igihano umpaye kirenze ico nokwihanganira. Raba uyu munsi unyirukanye kw'isi, nshiburiwe kure yo mu nyonga hawe, nzogenda ndaraguza ndi inyererezi mw'isi, kandi uzombona wese azonyica. Uhoraho aramwishura ati: Nico gituma uwo kwica Kayini azobihanirwa kurenza we ibihetangabo ndwi. Uhoraho ashira ikimenyetso kuri Kayini kugira ngo uzomubona ntamwice. Nuko Kayini ava imbere y'Uhoraho aba mu gihugu c'Inodi ku ruhande rwa Edeni ahahera iburasirazuba. Maze Kayini abana n'umugore wiwe, asama inda avyara Henoki, yubaka igisagara. Acita Henoki, acitiranije n'umwana wiwe. Henoki avyara Iradi, Iradi avyara Mehuyayeli, Mehuyayeli avyara Metushayeli, Metushayeli avyara Lameki. Lameki yabira abagore babiri, umwe yitwa Ada, uwundi Zira. Ada avyara Yabaru, niwe sekuruza w'abungere b'inka bagenda baba mu mahema. Murumuna we yitwa Yubaru, niwe sekuruza w'abavuzi b'inanga n'imyironge. Zira nawe avyara Tubali Kayini, umucuzi w'ikintu cose c'ubugi kiva mu miringa no mu vyuma. Mushiki wa Tubali Kayini ni Nayama. Lameki abarira abagore biwe, atewe Ada na Zira, nimuvyumve, bagore ba Lameki, nimwumvirize amajambo yanje. Kuko nishe umugabo ndamwihoye uruguma ankomerekeje, n'umusore ndamwihoye igipfupfuri. Asanga uwo kwishe Kayini yobihaniwe ibihetangabo 7, nukuri uwo kwica Lameki yobihanirwa ibihetangabo 77. Adamu yongera kubana n'umugore wiwe, avyara umuhungu amwita Seti, ati kuko Imana inshumbushije urundi ruvyaro mu gishingo ca Abeli, kuko Kayini yamwishe. Seti nawe arahava avyara umuhungu amwita Enoshi. Ico gihe abantu niho batanguriye kwambaza izina ry'Uhoraho. Itanguriro ikigabane ca 5. Uruvyaro rwa Adamu. Iki ni igitabo kidondora uruvyaro rwa Adamu. Ku munsi Imana yaremeye ko umuntu mw'ishusho yayo niho yamuremye, irema abantu bari uburyo bubiri, irabahezagira ibita abantu ku munsi baremeweko. Nuko Adamu amaze imyaka 130 avyara umuhungu afise ishusho yiwe, asa nawe, amwita Seti. Adamu amaze kuvyara Seti amara imyaka 800, ayivyara mw'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Adamu yamaze yabaye imyaka 930, araheza arapfa. Seti amaze imyaka 105 avyara Enoshi. Seti amaze kuvyara Enoshi amara imyaka 807, ayivyara mw'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Seti yamaze yabaye imyaka 912, araheza arapfa. Enoshi amaze imyaka 90 avyara Kenani. Enoshi amaze kuvyara Kenani amara imyaka 815, ayivyara mw'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Enoshi yamaze yabaye imyaka 905, araheza arapfa. Kenani amaze imyaka 70 avyara Mahalaleli. Kenani amaze kuvyara Mahalaleli amara iyindi myaka 840, ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Kenani yamaze yabaye imyaka 910, araheza arapfa. Mahalaleli amaze imyaka 65 avyara Yeredi. Mahalaleli amaze kuvyara Yeredi amara iyindi myaka 830, ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Mahalaleli yamaze yabaye imyaka 895, araheza arapfa. Yeredi amaze imyaka 162 avyara Henoki. Yeredi amaze kuvyara Henoki amara iyindi myaka 800, ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Yeredi yamaze yabaye imyaka 962, araheza arapfa. Henoki amaze imyaka 65 avyara Metusera. Henoki amaze kuvyara Metusera agendana n'Imana imyaka 300, ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Henoki yamaze yabaye imyaka 365. Kandi Henoki yagendana n'Imana araheza ntiyabakiboneka kuko Imana imujanye. Metusera amaze imyaka 187 avyara Lameki. Metusera amaze kuvyara Lameki amara iyindi myaka 782, ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Metusera yamaze yabaye imyaka 969, araheza arapfa. Lameki amaze imyaka 182 avyara umwana w'umuhungu amwita Nowa, atuye azoturuhura mu bikorwa vyacu no mu butame bw'amaboko yacu butewe n'irivu Uhoraho yavumye. Lameki amaze kuvyara Nowa. Amara iyindi myaka 595, ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Lameki yamaze yabaye imyaka 777, araheza arapfa. Nowa amaze imyaka 500, avyara Shemu na Hamu na Yafeti.